Tribunál Baucau adia julgamentu ba arguidu SCS, ne'ebé alegadamente halo agresaun fízika hasoru Padre David Sávio. Kuarta-feira ne'e, Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Baucau adia julgamentu ba arguidu SCS ba kazu agresaun fízika simples. Defensora Públika Munisípiu Baucau, Agostinha de Oliveira hateten, tribunál deside adia julgamentu ba loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, tanba lezadu la marka prezensa. Ohin prosesu sumáriu tama ba atu halo julgamentu, maibé komu lezadu, amu la marka prezensa, entaun ohin ne'e tribunál juís adia fali be julgamentu ba iha dia 21 de maio, tuku 2, oras tuku 2 loraik, tanba krime ida-ne'e krime semi-públiku, depende de keixa, tenke lezadu mak tenke iha ne'e para, orsida lezadu mak hakarak, se karik mak lezadu hakarak dada fali kazu ne'e, tanba kazu ne'e kan semi-públiku, depende de keixa, entaun lejitimidade tomak ne'e iha lezadu nia liman, entaun komu lezadu la iha, entaun julgamentu ne'e ohin la realiza. Ne'ebé adia fali ba loron dia 21 de maio 2025. Durante loron tolu, suspeitu detidu iha sela detensaun Komandu PNTL Munisípiu Baucau, hodi submete ba tribunál iha kuarta-feira ne'e. Prosesu sumáriu ne'e prezide husi Juíza Solana, no Ministériu Públiku reprezenta husi Bartolomeu, no arguidu hetan defeza husi Defensora Públika Agostinha de Oliveira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.